Apa? Bapak di situ aja biar Pak Mali nanti menghampiri Bapak. Boleh tuh. Ya, paham dia. Silakan. Paham. Guanya males ngomongnya. Silakan Pak Mali. Lot. Jadi maksudnya bagaimana? Bang? Ya. Maksudnya Pak Mali ini mau menanyakan sebenarnya Pak Bolot sakit apa. Biarin nanti Pak Mali bicarakan sama saya. Barangkali ada yang mau tanyakan. Itu. Ya. Besok-besok setiap hari di panggung ada ginian nih. Siapa nama kamu? Caca. Mau diramal datang ke sini? Iya, giliran gua Caca aja datang tadi. ke sini mau dilamar. Ramal. Lamar mah. Ramal. Iya itu. Iya, jangan bilang lamar. Iya, dilamar. Jadi pengen. Deh, udah 3. Iya. Mbak, dari saya. Ganggu aja. Mau diramal? Mau. Oke. Ramal. Oke. Sip. Pak, tadi kalau saya kok disuruh pegang tangan, nah itu sama dia megang dagu. Ini Bapak sebenarnya peramal apa Haji JJ? Sabar. Pipinya. Pipinya? Lembek. Bapak itu peramal, bukan orang salon ya. Oh, iya. Ngapain megang-megang pipi sih? Hadap No, sana, diramal, Dek. no, pakai bola. Iya. Hadap kemana? Hadap sana. Ini masa ramal suruh madep belakang, madep depan. Gah. Aturan gue tadi dicepet-cepet. Lihat gah. Waduh. Luntur. Luntur ilmu gue. Ini cewek yang bener aja Pak bilangin. Hah? Orang diramal tangannya. Masa pas diramal begini Pak? Katanya disuruh hadap sana. Ya hadap sana, sana aja. Wah, kacau, Jangan pakai nara ronggeng. Luntur ilmu gue. Tuh ngiming-ngimingi Gak Pak. bisa, itu naluri. Karena saya kan penyanyi dangdut. Dangdut. Iya. Dangdut. Dangdut. Iya. Orang kalau cakep ngomong apa aja asik ya. Awah. Dungdat. Asik. Asik. Coba gua ngomong dungdat. Ah. Gila lu, Pi. Gitu. Ya. Ini dia nih. Waduh. Pakai dengerin musik lagi. Deng. Lu nggak pakai ini dia kagak denger pakai gituan segala. Udah tua celeng lu. Itu dengerin apaan sih si Babe? Nih, lu gua bawa kemari, kuping lu mau diperiksa. Apa? Tuh kan, nggak pakai gituannya udah kagak denger apalagi pakai ginian. Suaranya apa itu? Nggak ada, nggak ada emang nggak ada. Ah, kupingnya kejepret. Ini adanya kejepret, kampret lu. Permisi. Mega. Aduh. Semua orang dipanggil nama gue. Udah tua sadar kampret. Masih nyari hasil aja. Gue yang peramal aja dari tadi berobat nggak ngapa-ngapain. Yang baru dateng nempel. Oh, tangannya hilang. Tinggalan. copot. Tinggalan kali. Coba saya cariin. Ada. Ada. Ada keperluan apa? Ini yang nganterin teman saya. Keluhannya? Kupingnya udah hampir 6 tahun budeg. Berobat aja tunggu 4 tahun lagi, Pak. Biar jadi 10 tahun. Biar Belum lebih, mati dianya. biar lebih dangkal dalamnya. Ah, begigi. Iya, Begini. Ya, begini maksud tujuan saya kemari. Saya mau berobat. Hah? Saya mau berobat. Saya tes kupingnya ya, Pak. Lu bisa makan durian ya? Nah ini, Oh, tadi makan durian loh. makan durian. Mari buat comberan. Nanti dites kuping lu. Kalau emang nggak bagus, Ya. Tuker tambah. tuker tambah. Emang itu saya mau cash. Maunya cash. Coba periksa Pak. Tes. Kupingnya masih kredit. Ngapain sih? Mau diobatin. Mau diobatin. Saya dokter. Lu ya diem aja. Saya dokter. Saya Supra Nahatura. Ini apaan ini lu nih? Ngobatin. Dia ini dokter. Saya Roy Ramal. Bekasi. Roy Ramal. Bekasi peramal, tukang ramal. Buat ngobatin orang. Saya tes kupingnya ya, Pak. Sapi. Jangan suka di sebelah. Siapa yang mau isep? Kalau kuping itu, kuping di mana-mana kalau dites ditiup. Kagak ada yang diisep. Dites. Ditiup. Sapi, Apa katanya? sapi. Apaan sih? Udah berapa tahun Pak budeknya Pak? Ini kayaknya kupingnya udah dicor dalamnya. Jadi gak bakal tembus. Apa salah sih ngomongnya? Nih, kayak saya nih. Coba, Dicor. coba. Kupingnya didak kali Pak, bukan dicor. Kita makan yuk. Boleh tuh. Jangan kesini mau ada urusan apa sih ya? Kan dibilangin tadi temen saya kupingnya kagak denger. Budak. Budak. Bukannya budak rapet. Coba Pak Mali tanya dulu keluhannya apa aja selain itu. Silakan. Ini dokternya parah banget budeknya nih. Saya cuma tinggal tunggu. Ya dia pergi. Pak, ini mau ngomong Pak Mali Pak sama Bapak. Silakan. Pak Mali mau ngomong. Apa? Pak Mali mau ngomong sama Bapak. Biar Pak Mali jelaskan ke saya nanti. Apa penyakit Bapak sebenarnya? Jadi saya bilang saya ngomong sama dia. Apa sih ini Kalau maksud? bapak kan nggak paham, kalau saya kayak kemudi puter, muter mulu. Bapak di situ aja. Apa? Bapak di situ aja biar Pak Mali nanti menghampiri Bapak. Boleh tuh. Ya, paham dia. Paham, guanya males ngomongnya. Silakan Pak Mali. Lot, Jadi maksudnya bagaimana? Bang? ya. Maksudnya Pak Mali ini mau menanyakan sebenarnya Pak Bolot sakit apa. Biarin nanti Pak Mali bicarakan sama saya. Barangkali ada yang mau tanyakan kali. Dari tadi. Sini deh gue yang nanya dah. Silakan Pak. Ya silakan. Saudara Bolot, sudah berapa tahun selama yang tidak dengar kupingnya itu? Kuping berapa tahun nggak dengernya? Pernah sakit apa barangkali? Atau jatuh ketiban kebo? Atau apa aja gitu kira-kira? Eh bang, ini kagak denger kok. Makanya saya aja pengen pensiun jadi dokter Pak. Gara-gara dia. Jadi maksud kedatangan saya kemari. Cakep. Tenang. Ya. Coba lanjut, dia lanjut. Dia terusin. Jadi kayak nungguin orang beranak, nungguin dia ngomong. Jadi emosi. Orangnya ngantuk. La ilah, hei malenung di mana malam? Yo. Silakan Pak. Katanya mau pada berobat. Makanya saya tanya, sakit apa yang dirasain? Coba dijelasin. Jadi ini kan wakil saya sama Ya. aja. Sudah berapa tahun? Kagak budeknya. Kagak dengernya. Apa nih? Makan mendaging doyan nggak? Boleh tuh. Udah, masih rasa makan aja nggak dia tahu. Maksudnya mau ngobatin apa? Maksudnya mau ngobatin apa? Katanya kupingnya nggak dengar. Makanya bawa kemari buat diobatin. Oh jadi maksudnya gua diajak kemari, kuping gua lu mau obatin? Iya. Wah nggak bisa. Jadi kalau udah ketahuan penyakitnya apa, baru mau dikasih bisa. obatnya soalnya. Nih. Ini kapsulnya Pak. Ini kapsulnya. Iya ini kalau buat budek ini kapsulnya. Baik kagak mati ketiban ini dia. Iya. Itu Jadi- kapsulnya. Kapsul ini. Jadi kalau orang budek nggak denger, pakai itu. Makan ini. Gua begini nih, daripada gua disembuhkan, mendingan dibiarkan aja gua. Lah emang kenapa? Gua kalau disembuhkan, gua kalau denger, gua nggak ada yang bayar. Kok nggak ada yang bayar? Oh maksudnya kalau dia denger dia kagak laku Pak. Jadi kalau bisa biar aja dia begitu tumpet kupingnya. Oh emang udah aslinya begitu? Iya kan ada lagunya tumpet kupingnya. Oh ada. Oh. Ini apaan sih? Mo. Enggak. Jadi kedatangan kemari mau berobat, apa yang mau diobatin? Saya mau berobat. Gila yang budek jadi dokter. Baik kagak mati iya. Saya mau berobat, Pak. Periksa dulu. Oke. Buset. Di sini, Pak. Di sini. Masa dicongor? Baik kagak jontor. Makanya ini. Diam. Iya, diam. Pak, ini mau diperiksa menangkap capung. Oh. Pak Dede silakan Pak. Barangkali mau diperiksa sama Pak Haji. Silakan. Ya, Pak Haji. Periksa. Periksa, periksa. Oh, saya periksa. Iya, Dek, periksa, Dek. Tidurnya di situ. Tiduran? Iya. Periksa Pak Mali. Periksa, Pak. Tangannya pegang, kakinya pegang. Kaki. Iya. Periksa Pak.